Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillahilladzi rafa'a qadra nabiyyina fid dunya wal ukhra. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsa. Wa asra 'abdahu minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wa arahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu tiang, para tokoh agama, tokoh masyarakat yang tiang hormati dan cintai. Selapuq jemaah pengajian yang mudahan kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, eleq bian mangkin niki kita semua tiang pelungguh bisa menghadiri pengajian. Pelungguh tiang bisa memperingati kembali cerita sejarah Isra dan Mi'rajnya Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu ie sebab tebau gaweq gare-gare masih tican nikmat isiq Allah Ta'ala. Terutama nikmat iman, terutama nikmat kepercayaan niki. Andin pelungguh ndeq teberiman tipaq Deside Nabi, andin pelungguh ndeq tesadu, ndeq tepercaye bahwa Deside Nabi sampun gaweq Isra kance Mi'raj, tiang yakin pelungguh ndeq deq gaweq acare peringatan Isra kance Mi'raj niki. Laguq atas dasar keyakinan, sengaq saq sadu, sengaq saq percaye bahwa Deside Nabi sampun ngelaksanaan Isra kance Mi'raj, sebab keyakinan nikelah pelungguh hadir ngaji mangkin, pelungguh memperingati mangkin, pelungguh mengorbankan tenaga, bahkan mengorbankan harta benda sekalipun pakai kotak. Tentu selapuq nike adalah karena dasar iman, dasar kepercayaan, sengaq saq sadu, sengaq saq percaye. Alhamdulillahirabbil alamin. Ielah saq wajib tejagaq mangkin, ielah saq wajib tepeliharaq mangkin, masalah keyakinan nike. Masalah iman nike saq wajib tejagaq, wajib tepeliharaq. Pegawean te leq bawon dunie ndaraq nilain leq sisi Allah lamun ndaraq iman. Rukuq sujud nike baruq naraq kenen leq sisi Allah lamun araq iman. Sadakoh amal jariah nike baruq bermakne lamun araq iman. Sekecil apapun perbuatan pelungguh, kalau dilandasi, didasari oleh iman, bernilai mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikelah pentingnya yang namanya iman. Pentingnya yang namanya keyakinan. Diyakin bahwa napi saq pelungguh gaweq neq tebales isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh yakin, pelungguh sadu, pelungguh beriman bahwa Isra Mi'raj nike sampun telaksanaan isiq Nabi Muhammad sallallahu. Ceritanya ada di Al-Quran. Napi-napi model cerite saraq eleq Al-Quran, wajib de sadu, wajib de percaye. Sai-sai ndeq sadu, sai-sai ndeq percaye tetipaq cerite saraq leq Al-Quran, ndeq takuq isiq Allah Taala jari dengan beriman. Sekelimat doang saraq leq Al-Quran, pelungguh ndeq de sadu, pelungguh ndeq percaye, pelungguh ingkari, apalagi cerite tentang Isra dan Mi'raj, otomatis dengan nike sugul leman iman. Otomatis dengan nike ndeq takuq jari dengan beriman isiq Allah, sekalipun dengan nike aku diriq jari dengan beriman. Dari itulah ibu-ibu, pelungguh wajib tesadu. Pelungguh tiang wajib dipercaya tipaq selapuq cerite saraq leq Al-Quran. Lamun cerite-cerite saraq leq TV jaq bau te ndeq sadu. Laguq separo saduan cerite TV kance cerite Al-Quran. Ndeq kanggo maraq nike. Lamun cerite saraq leq TV jaq tepiaq-piaq. Tepoles-poles, ada sutradaranya, ada skenarionya. Lamun cerite saraq leq TV. Laguq cerite saraq leq Al-Quran, murni leman Deside Allah Subhanahu. Nah, cerite Isra Mi'raj nike tecerite leq Al-Quran, manik Allah Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Cerite tentang Isra Mi'raj teawali siq Subhana, Maha Suci Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala Maha Suci, Deside Nabi ndeqn bau bedait kance Deside Allah lamun ndeqman suci. Oleh sebab nike Deside Nabi sendeqman Isra kance Mi'raj tesucian ate angen batin juluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyalah sebab Deside Nabi teburak, tebelah daden. Aden saq kembeq, aden saq sere suci ate angen perasaan Deside Nabi, soal neq bedait kance Deside Allah saq Subhan, Maha Suci. Menoq endah tiang pelungguh ndeq tekanggoq isiq Allah Ta'ala, ndeq takuq siq Allah Ta'ala lamun ndeq suci bersih lemaq. Berembe tanteq sucian bersihan diriq de sudah sering tiang sampaikan. Tanteq sucian zahir isiq wudu, isiq mandi. Isiq te sucian batin, isiq berzikir. Nggih, maraq atur tiang saq biase. Lain-lain isin tebersihan. Lain-lain isin tesucian. Lamun awak ime naen tesuci, tangkung kereng teremong ndeq suci, awak de ndeq suci, zahir de ndeq suci, napi siq tebersihan? Aiq. Ime tengulu, ime temandi beli. Nah, sementare batin nike jaq isine tesucian adalah wasaqalatul qalbi zikrullah. Isiq tesucian ate angen batin tenike adalah zikrullah, banyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari jamaah pengajian, ayat saq ceritaq tiang pelungguh tentang Isra dan Mi'raj, teawali isiq Subhana, teawali siq Maha Suci Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge Deside Nabi tebelah daden Deside Nabi. Pire kali Nabi tebelah daden? Lime kali. Ndeqn sekali Deside Nabi tebelah daden. Napi isin tebelah? Ladeq. Mbe leman ladeq? Surge. Sehingge ndeq perlu tejait-jait. Lamun pelungguh ibu-ibu lamun tebedah tian mbe leman Ladik tu peken Gondang tot tebelian. Peken ape aranne Pemenang tot tebelian, wajar tejait. Laguq lamun Ladik leman surge, tebelah daden Deside Nabi, ndin perlu teelim-elim, ndin perlu tejait-jait. Jari Nabi nike adalah lime kali tebelah daden Deside Nabi. Saq paling akhir waktu Isra kance Mi'raj. Nike paling akhir. Saq pertame adalah hina saghirihi, waktu kodeq Deside Nabi. Engkah-engkah nyusu waktu bekedeq-kedeq. Nggih, masih kodeq tebelah daden siq malaikat Jibril, ibu-ibu. Saq kedue adalah hina umrihi, waktu umur adalah asyru sinin, 10 taun. Yen berumur 10 taun, malik tebelah daden Deside Nabi nyengken arat bembeq. Nyengken arat bembeq Deside Nabi, baru-baru dateng malaikat Jibril Mikail belah daden Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piran nike saq kedue waktu berumur 10 taun. Saq ketelun adalah inda bulughihi, waktu baliknya, waktu umur 15 taun. Tebelah malik dade Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq keempat adalah inda bi'satihi, waktu berumur 40 taun, tangkat jari nabi rasul, tebelah dade Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kelime adalah indal Isra'i wal Mi'raj, waktu gawe Isra kance, ya, lime kali tebedah dade Deside Nabi. No, okey. Ndeq sekali. Laguq ndaq teparan dade Nabi tebelah sengaq ate angen Nabi kotor, ndeq. Laguq Deside Nabi tebelah dade teteteh khatus sauda. Araq anuq bereng eleq bawaq aten. Eleq bawaq qalbi, eleq bawaq latifatul qalbi araq bereng ngetuh. Model daraq bereng, ie teteteh. Soal ie toq markas setan belis. Mbe toq markas setan belis gode manusie? Eleq bawaq aten. Ime tegaweq salaq, oh, ndeq nimene pe kemeleq, sai pe kemeleq aten. Sai perentah? Setan tu. Setan belis leq bawaq ate. Naen tesalaq tipaq lampaq, sai suruq? Ate. Eleq bawaq aten teno, ielah toq markas setan belis. Ie langan perentah ime naen penenteng selapuq rage nike untuk gaweq pegawean saq salaq, untuk pegawean saq tebalaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ielah saq teteteh eleq ragen jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adza, walakinnahu zadahu tuhran ala tuhrin. Ndeq kanggo paran Nabi tebelah daden sengan teteteh kotoran. Sengaq saq kotor ate angen but teteh ndeq kanggo berprasangke maraq nike. Walakinnahu zadahu tuhran ala tuhrin. Adin saq sere suci, adin saq sere mones. Sengaq ndeq bedait kance Allah saq Maha Subhan, saq Maha Suci, saq Maha Bersih, teromboqlah kebersihan, kesucian ate angen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui peristiwa syaqqus sadri, tebelah dade Deside Nabi. Pire kali tebelah baruq? Lime? Lime kali. Waktu masih kodeq, waktu berumur 10 taun, waktu baligh kurang lebih umur 15, waktu umur 40, kance waktune Isra kance Mi'raj. Pire kali jari? Lime kali tebelah dade Deside Nabi. Buq tiang pelungguh mangkin jamaah sami ndeq perlu yaq belah dade. Ndaq temele iring Nabi, mele belah dade ndeqn kanggo. Jaoqkan Nabi belah leq dade, angkaq Nabi aran pelungguh janda. Cukuplah isiq te bersihan ate angen adalah kita banyak zikrullah. Banyak berzikir ate angen denike. Banyak mengucap zikir nafi isbat. Kuat-kuat bace la ilaha illallah, insyaallah. Taq lalo telang setan belis saq araq leq ate angen nike, lamun pelungguh kuat bace zikir nafi isbat. Lamun kuat pelungguh bace la ilaha illallah. Nah, nike keringanan namanya. Lamun Nabi jaq tebelah langsung, tiang pelungguh ndeq perlu yaq belah. Cukup dengan banyak zikrullah. Banyak-banyak berzikir. Pire entan teq zikir, ha, maraq atur tiang sawah liwat. Tinggal teq amalah. Oh, zikir, kredit, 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 kredit. Insyaallah selesai lemaq Allah. Nggih, kredit bau bae, amalan sampai 5.000 juluq tahap pertama, terus menerus. Insyaallah pelungguh akan nikmati, pelungguh akan rasakan fadilah kelebihan yang namanya banyak berzikir. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub, manik Deside Allah Taala leq Al-Qur'an. Ndaraq care, ndaraq entan ate angen pikiran nike tenang selain isiq banyak-banyak mengingat Allah. Ndaraq penjelasan leq Qur'an sai-sai mele tenang ate angen lueq-lueq kebon cengkeh. Ndaraq penjelasan maraq nike. Silaq bukti dengan sere lueq cengkeh sere peneng. Iman sede atau nyariq ndeq tebayah peneng-peneng diriq gaweq diriq. Ndaraq cerite dengan sai-sai mele tenang ate angen adeq lueq-lueq kepeng. Goyo sere lueq kepeng, sere peneng. Sere lueq kepeng tebilang ngebuk ye doang jari cerite, inaq neno la kepelit. Inaq neno la sigaq kepeng aro mulen bae ti. Macem to teceriteang. Sehingga membuat pelungguh tidak tenang. Inaq tie tenaq nyumbang la 10.000 sin beramal, padahal kepeng semiliar. Ndak ada ketenangan. Jadi ketenangan nike hanyalah bizikrillah. Adeq nate teinget neneq, ibu-ibu. Saraq leq aten teno neneq, temeriap, berembetat, bulu pelungguh serminan sebie. Adeq naraq leq ate angen pikiran sebie ne saq miaq adalah Allah. Pelungguh gecok bawang, oh, bawang saq miaq adalah Allah. Pelungguh piaq kupi, pelungguh napi namanya niki, rambutan, buluan. Tatkala pelungguh daharan buluan, masalah kemateng, sai poloqan gule. Maraq-maraq nike lah care ente inget neneq. Napi saq tegaweq? Pelungguh serminan ujan, masyaallah, ujan leman neneq. Napi-napi pelungguh serminan. Pelungguh serminan bije jari, alhamdulillah, nikmat Allah Taala. Pelungguh serminan selakian, alhamdulillah, ie jodoh kance Allah Taala. Dakan pesot-pesot. Ie jodoh leman Allah Subhanahu wa Taala. Berembe-rembe penyerminan de, adeq puleq tipaq Allah Subhanahu wa Taala. Pelungguh sehat berembuk, alhamdulillah. Embuk teni luar biase, nikmat leman Deside Allah Subhanahu wa Taala. Selapuq wasilah, selapuq saq serminan, selapuq saq daharan, adeq inget, selapuq nike hakikatnya adalah ie care tajah teperinget isiq Allah Taala, adin ate angen pikiran tetep inget tipaq Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq te zikir doang, laguq atasan jaq lemaq no, nggih. Ndak usah bawaq wasilah. Lamun temasih oros-oros tasbih nike jaq bawaq sebenarne. Nggih. Bawaq kan. Ya paling bawaq, paran di paling atas. Atau araq betul berkhalwat, masyaallah, lu leq tengaq gue tao. Tengaq kebon, taon zikir atau pelungguh meleq gedeng masih ngentek-ngentek. Bawaq sebenarne. Mbe saq atasan, nah, lemaq atasan saq bawaq bae ndeqman bau. Lagi saq atas, atasan. Bareh pelungguh mbuq atas, buat bait ndeq niniq. Ndeq tao piaq bale bare-bare piaq bungus, ndeq niniq. Harus pondasi kuat juluq baruq bau. Wirid juluq banyak-banyak, ribuan. Amalan yang sudah tiang sampaikan, amalkan, amalkan, amalkan. Insya Allah dengan sendirinya, lamun tuah tanjek, berusaha rawat, otomatis bare-bare dateng buah. Kamar. Nah, jamaah pengajian yang tiang cintai. Nikelah tiang pelungguh sebagai umat ndeq perlu yaq belah dade, Nabi doang tebelah dade. Tiang pelungguh ndeq perlu belah dade. Nikelah hikmah, nikelah pengajian saq pelungguh tiang pulih mauq leman cerite Al-Qur'an, Subhana, Maha Suci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq Allah Maha Suci, Nabi pun ndeqn bau bedait kance Allah, sendeqman tesucian ate angen Deside Nabi dengan cara dikirim malaikat Jibril kance malaikat Mikail alaihi wassalatu wassalam, jauq sikin ladeq, jauq tistun bejana, kensoran leman surge kance buraq. Dateng-dateng julun Ka'bah, base kasar tepengalaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tebelah dade. Tebesoq isiq aiq Zam-Zam saq araq eleq Mekah Al-Mukarramah. Selesai nike baruqlah berangkat. Baruqlah asra bi abdihi. Allah Taala saq asra, Allah Taala saq pelampaq, Allah Taala saq perentah, Allah Taala saq pileq abdihi, panjak Nabi Muhammad sallallahu. Jari ndeq Nabi tepe kemeleq gaweq Isra Mi'raj nike ndeq. Sai epe pekayunan? Allah. Neneq saq epe pekayunan, Neneq saq pileq Nabi untuk gaweq Isra Mi'raj. Bukan Nabi yang punya pekayunan. Ndeq Nabi nunas tipaq Allah, "Ya Allah, ican kaji Isra Mi'raj," tidak. "Ican gamaq kaji linggihan buraq," tidak. "Ican gamaq kaji adeq mauq bae bedait, ya Allah, serminan de kaji Allah." Bukan Nabi yang nunas. Laguq Allah Taala saq tentuang, Allah Taala saq pileq, Allah Taala saq asra, perlekaq perjalanan saq pileq, saq perentah Deside Nabi untuk gaweq saq aran Isra kance Mi'raj. Napi makne jamaah sami? Makne adalah pilihan Allah, putusan Allah, pekayunan Allah, solahan kance pekayunan, kance putusan tiang pelungguh. Ye kenen ibu-ibu. Ye maknen allazi asra bi abdihi. Pilihan Allah kepada hambanya nikelah yang terbaik. Wal khairu makhtara khaliquna wa fi ikhtiyari siwahu al-laumu wasyu'mu. Saq paling solan adalah napi saq tepiliqan isiq Allah Taala. Pilihan selain Allah Taala, laumun wa syu'mun. Araq doang tentu ade. Ndaraq solahan malik kance pilihan Allah Subhanahu. Jari harus teride mangkin atas putusan Allah tipaq pelungguh. Pelungguh tejarian mame bersyukur, ndaq merotes. Ibu-ibu pelungguh tejarian nine ndaq ngomeh. Lah, ite jaq nine jari bilang bulan temen. Ite nine jari lelah temenyusu. Ite nine jari salaq-salaq diriq, ndaq usah. Lamun tependaq silaq kubur, oleh pindah. Tejarian nine, paling molah. Lamun jari nine, molah, molahan surge dengan molah surge dengan ata'at zaujaha, bakti tipaq selakiat surge. Molah, ye taq molah nine. Memang araq berat, taoq berat paling ye betian. Taoq berat ye tenganak, taoq berat ye menyusu. Enggaq taoq berat nen. Laguq lain dot molah tican. Pelungguh apabile ata'at zaujaha, taat tipaq selakian. Taat eleq solah, lamun solah ndeq kanggo taat. Tesuruq sepin baleq temisal, belondan tan sugul, oh, merdose pati. Semare temele mati. Teperentah siq selakian misal, lalu bebetan teneq semeton, ndeq kanggo mati. Merdose teman. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Ndeq kanggo taat tipaq pade panjak Allah Taala lamun bertentangan kance perentah Allah Taala. Eh, pria be manuk tiane, belakang samber-samberan, oh, ndeq kanggo mati. Nggih. Selame pelungguh teperentah untuk saq solah, wajib temati. Lalu ngaji te sumur pande, wajib hukum temati. Kecuali lamun sakit, ya, ye tu lebih sakit. Pelungguh sakit timpus kiri kanan. Lalu ngaji tu, bau tadi mati inu. Impus kiri kanan. Jadi, taat kepada suami pun punya batasan. Batasannya adalah selame ndeq teperentah, tesuruq untuk pegawean saq bertentangan kance ajaran Allah. Ngerti pelungguh, nggih? Oke. Sang kedua adalah wasomat syahraha, rajin puase Ramadan. Ha, sai saq nimang kadaq Ramadan, silaq kadaq Ramadan deh. Tipaq semame taat laguq puase ndeq mele, ndeq niniq, ndeq cukup syarat. Harus cukup syarat. Bangunan nike baruq nganjeng harus cukup syarat endah. Ndeqne sekeq tiang ndeq mele nganjeng. Sekeq doang ndaraq, wah, rebaq dia. Nggih. Meno endah misal napi aran saran kanduq. Saran kanduq sien doang ndaraq burung noh mai. Itulah yang namanya syarat, harus lengkap ada. Pelungguh ibu-ibu, baru tadkhulul jannata min ayyi babin sya'at. Apabile araq sampat eleq pelungguh, pelungguh bebas pilih mbe-mbe lawang surge leman dekayun tamu. Bebas. Mele laman surge saq atas kanggo wae. Bebas dia. Itulah kelebihan molah jari dengan nine. Lamun araq sampat, pertame adalah adeq taat bakti tipaq selaki, selaki. Mbe tote bakti, lamun tesuruq untuk saq kenaq. Gorengan ke manuk laguq ndaraq manuk, kembe taat ndaraq manuk basen. Kelaqan tempaq, ndaraq empaq, ndeq wajib. Ndaraq empaq soal kan? Piaqan te kupi, gule ndaraq, kupi doang piaqan. Adeq kepaitah. Adeq nggih. Begitu dia. Jadi, taoq te taat bakti, lamun araq, lamun de mampu gaweq, kance ndeq bertentangan kance agame. Nah, adeq pade inget-inget nike, ne pelungguh ndak bebas-bebas merentah. Mele kanduq mai, kanduq empaq, kanduq hak solah-solah laguq. 10.000 bu nebeng tekepeng. Ape mauq beli 10.000 ya, gerupuk kah belian. Mauq segantes gerupuk, nah, ye wah kanduq ni gerupuk base. Ndeq tentaq taat nike jaq. Atau tesuruq misal pungguq gabah no 5 kuintal, ndeq kawaq, ndeq wajib mati. Nggih, syarat wajib mati lamun teka kawaq pegawean nike. Kance lamun araq, kance ndeq bertentangan kance agame. Yang kedua adalah wasomat syahraha wasollat khamsaha. Puase kance saq ketelun adalah adeq lunas saq lime waktu. Taat tipaq semamen, bilang kelemaq kebian sendok naen semamen laguq ndeq nuah bae puase sembayang ndeq nini. Kenangke semamen tenu ipin surge molah lalu. Allah Taala ipin surge ndak bisa. Harus juga pelungguh somat syahra, de puase Ramadan. Sai sandiman ngadaq silaq, wajib te ngadaq mangkin. Sai-sai ndeqman kadaq puasen, wajib ngadaq. Sai-sai sengaje yaq kadaq puase lemaq ye nuan nisfu Sa'ban, sewah nisfu Sa'ban berdose lemaq. Aro lemaq berite jaq tanggal 15, 16, 17, atau minggu-minggu terakhir bulan Sa'ban tokeq ngadaq lemaq depan kelatihan, berdose nteno. Nggih. "Izan tasofa Sa'banu fala tasumu," manik Deside Nabi. Lamun wah nisfu Sa'ban ndeqm kanggo puase, tesilit siq Deside Nabi puase. Lamun wah nisfu Sa'ban, kecuali liman kana qablahu adah, kecuali lamun sebelum menike biasen puase. Girang puase Senen, girang puase Kemis, kanggo ente puase. Laguq lamun ie leman teq nyaleh-nyalehan jaq tesiliq. Tesiliq tisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meno endah saq ngadaq-ngadaq, mangkin wah ngadaq. Sai-sai puase Ramadan saq taun saq wah liwatan. Taun Ramadan saq uiq, Ramadan saq juluan, araq puase ndeqman kadaq. Bu mangkin taun ngadaq, bilang jelo pelungguh tedende isiq setenge kilo. Sekoboq beras. Laki bini pade. Araq bapak-bapak pelungguh misal to Malaysia. Waktu jok Malaysia 5 taun saq wah liwat, ndeq wah puase seminggu. Gemes laloq toke no. Seminggu ndeq puase, bu mangkin ne ngadaq, tetep seminggu puase ne jaq, laguq beras ne jaq harus sejelo lime koboq. Ie dende. 5 taun jaq but liwati berarti lime koboq, 2 kilo setenge. Anden 10 taun, 10 koboq sama dengan 5 kilo. Ngerti nggih? Pokon setaun but loncati, pire denden? Setenge kilo. Lamun 2 taun, berarti sekilo. Nike jari. Ie rumus. 20 taun saq wah liwat, berarti 10 kilo saq sejelo. Kali seminggu, kalian diriq. Nah, araq bae waktu neq ngadaq laguq aro lemaq bae, lemaq bae, lemaq bae. Bun mate, ie saq wajib tekadaqan isiq Pak RT lemaq. Pak RT wajib ngadaq. Sai wajib kadaqan, manik Nabi, "Man mata wa alaihi siyamun." Sai-sai mate telang laguq araq puasen kemadeqan, "Falyasum anhu waliyuhu," wajib tekadaqan isiq walin. Sai walin? Ya inaq amaq. Inaq amaq ndaraq ya senine, senine ndaraq anak, anak ndaraq bain, baik baloq, baruq keluarge, keluarge ndaraq, nah, baruqlah ke Pak RT. Ndin kawaq si Pak RT, ya segerah mesaq kite ni, ite gaji antara 300 sebulan. Kadus 2 jute gaji, nah, ndeq tao ni, oper jok Pak Kadus ene. Lapor Pak Kadus, Pak Kadus ndeq tao ni, segerah ite sebulan ni. Side waluq anane, ite 10 jelo, side 20 jelo. Silahkan. Sampai caranya wajib dituntaskan. Sai-sai araq leq masyarakat, ndaraq saq bertanggung jawab, baik merariqnya, matinya, nikahnya, sakitnya, jogangnya, jegolnya, dengan jogang, ndaraq peririq keluarge, yang punya tanggung jawab adalah kembali kepada pemerintah. Pemerintah epe kewajiban. Araq dengan mate, ndaraq mele rumuq. Atau araq rumuq laguq biaye ndaraq. Anak jari ndaraq. Atau araq anak jari ndeqn mampu, bisa minta bantu ke pemerintah. Mbe langan epete biaye pemerintah, gampang lamun jari datu, ya tepati te. Kumpulan rakyat, rakyat pade-pade 100.000 maih nyogolah. Wajib tepati datu papah no. Nah, ie toq kaot tejari datu. Itu caranya. Bukan pelungguh sebagai kadus, kepala desa punya beban sendirian. Kembalikan lagi beban itu kepada rakyat. Ndeq pelinggih meq puase 2 bulan tau jerih jari kepale. Gawean diriq doang sakit perase kan? Caranya bagaimana? Perintahkan rakyatnya. Perintah rakyat, mbe Pak Kiai, mbe Pak Kiai side, mbe Pak ustad-ustad saq ngaji, merebot-merebot no, nilai mbe maeh. Araq ape Pak Kepale, araq ape Pak Kadus. Ni ne pedare ni keluiq dengan mate leq dese ente ni, pire 10 mate. Bunuh seminggu, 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 bu pire jari? 70 jelo. 2 minggu setengah ya, 2 bulan setengah ya tekadaq landet kawaq berembetan semeton. Nah, dimusyawarahkan. Nggih, mungkin upaq njage, umum bilang kados sai-sai mele keadaan almarhum ene puase 100.000 sejelo. Lueq ya bedaftar. Lueq ya bedaftar. Nah, terus, nah, selapuq te mele silaq bae, harus seperti itu. Ndak papah suruq dengan lalo gotong royong tupaq. Papah dengan suruq puase ndeq tupaq, diupaq juga dia. Nggih. Nah, nike caranya tanggung jawab. Araq dengan gile jogang, nah, yang punya tanggung jawab kewajiban pemerintah. Berembetan te awat maeh semeton jari. Kumpulkan tokoh agama. Araq dengan merariq kaye terlantar, ndaraq dengan inaq amaq, ndaraq rumun. Sai pe tanggung jawab, ya pemerintah setempat. Ya Pak Kadesnya, kumpulan semeton jari. Berembetan maeh penyugulan pade-pade kepeng pade 10.000. Berat pade sekilo, nyiur pade segantus dan lain sebagainya. Seperti itu kan. Itulah cara mengatasi permasalahan yang ada araq eleq masyarakat. Jadi pemuka agama, pemuka masyarakatlah yang mengajak, mengarahkan masyarakat. Ie tetajah siq agame. Ndeq te pikiran diriq te doang. Nggih. Pade saling tolong. Andin pelungguh meno nasib julu silaq berembe kire-kire. Nauzubillah summa nauzubillah. Nah, dari itulah terbukalah hati untuk melakukan hal-hal yang bersifat ke sosial. Nggih. Nah, tiang lanjutkan. Tiang lanjutkan bahwa napi namanya dengan nine baruq tame sorge, mbe-mbe lawang sorge leman mele apabile gaweq saq pertame taat bakti tipaq selakian, saq kedue adalah aden puase, saq ketelun adalah adeqne sembahyang lime waktu, saq keempat adalah aden jaga awak. Adeq jaga aurat, adeq jaga pakaian. Rajin bakti jok semame. Rajin puase, rajin sembahyang, laguq ndeq tao jaga pakaian, ndeq tao jaga diriq base mangkin. Ndaq bisa, ndeq cukup syarat. Wajib tetao jaga diriq. Kehormatan diriq pelungguh sebagai ibu-ibu. Mbe tan te jaga kehormatan te ibu-ibu, buat te mele penyusuq bije jari tu nyebo-nyebo toq nyusuq. Ndaq leq lorong toq penyusuq anak. Selapuq boye susu. Ha, ciri tande dengan ndeq tao jaga di. Nah, pelungguh semame endah nasehat. Daleman toq menyusuq kembe landeq semel boye entie base. Nah, pelungguh mendah kedemenan, nggih. Ite saq mame juga wajib mengingatkan kepada istri. Araq sebinian, misal, ndeq girang betangkung dalem, pedas run, mentang behan, misal. Badaq. Salin tangkung tie adiq atau kadu jilbab ndeq semel boye leq dalem tie base. Atau belian saq solah, solahan. Angkaq pelungguh melamut mele beli tangkung, mbe sabun demen siq ipin baliq deh. Andin ipin baliq demen boye saq puteq, puteq tebeli. Andin demen boye saq bereng, bereng tebeli. Mbe saq pekayunan nie. Wah, menuntan deh. Lamun ndeq, berarti ciri tanden kepeng eno ndeq leman selakian. Ciri tanden kepeng no leman nie. Andin kepeng leman selakian mesti beketuan tangkung saq berembe ake beli. Mesti beketuan. Laguq tatkale nine belian diriq, berarti ciri tanden selakian no kurang bertanggung jawab tande. Ndeqman selesai kewajib. Nah, nggih. Nah, jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nikilah syarat pelungguh gampang dapalan ibu-ibu. Pertame, taat bakti. Saq kedue, adeq puase, sembahyang, kance jaga diri. Tejaga diri, tejaga kehormatan, tejaga pakaian. Tuh, nah, nikilah gampang bagi pelungguh-pelungguh. Nah, jadi masalah puase nike, silaq pelungguh yang belum mengadaq, adeq tengadaq, nggih, kadaq puase nike. Adeq saq meraih maraq janjin Deside Nabi, "Tadkhulul jannata." Pelungguh mbe-mbe lengan de kayun, mbe-mbe lengan de mele tame surge, lamun araq saq empat nike. Nah, nike nggih, teberusahe kerisaq diriq, peririq diriq lengan mangkin. Adeq naraq bae saliq empat nike. Sembahyang, puase, jagaq diriq, kance bakti tipaq selakian molah pelungguh nike. Nggih. Nah, tiang kembali bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asra bi abdihi. Sapeleq Nabi ente untuk gawe Isra kance Mi'raj adalah Allah Taala. Ndeq Deside Nabi nunas tipaq Allah, laguq Allah saq peleq, saq tentuan Nabi langsung. Maknanya napi? Pilihan Allah lah yang terbaik. Selapuq saq hadir mangkin mau menjadi orang kaya, selapuq mele sugih niki. Laguq Allah Taala araq jarian dengan miskin. Ie wah solahan silaq. Sang andin pelungguh meq tejari dengan sugih jaro sombong laloq jage. Tejari dengan sugih, oh, sang mesaq tipe langan, takabur, riaq. Tejarian isiq Allah Taala dengan miskin. Intinya, wal khairu makhtara khaliquna, seperti yang tiang katakan tadi. Saq paling solah adalah pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, Isra dan Mi'raj nike saq peleq Deside Nabi adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi abdihi, panjak, sai panjak? Nabi Muhammad sallallahu. Linuriyahu min ayatina, adin taoq ruen kekuasaan isiq Muhammad. Ie bun tepeleq Deside Nabi untuk gawe Isra kance Mi'raj, adin tetu-tetu kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetu-tetu adin Deside Nabi sampe tipaq hakul makrifah. Adin tetu-tetu makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaraq dengan atasan makrifat kance Deside Nabi, ndaraq. Nabi-nabi saq lain ondeqn bau. Selapuq nabi, selapuq rasul kenal Allah. Laguq ndaraq entan, ndaraq dengan saq bau pade entan kenal Allah maraq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang tekenal kisiq dengan Malaysia. Sekenal-kenal dengan Malaysia, jaoq entan pelungguh kenalan tiang. Napi sebab? Karena pelungguh sering tebedait. Lamun saq araq leq Malaysia, mungkin HP taoqn boye. Atau mungkin TV taoqn boye. Atau mungkin apa ge taoqn boye. Kenal, oh kenal, apa wah boye foto. Lamun pelungguh tunggak langsung beserminan. Nah, dari itulah demikian halnya dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mesaq nabi, mesaq rasul mauq bedait kance Deside Allah. Nabi-nabi lain jaq hanya mengenal Allah, tapi ndeqman mauq bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari itulah, linuriyahu min ayatina, adin Muhammad nu tetu-tetu kenal aku jari Neneq. Tepedaitlah Deside Nabi kance Allah Taala melalui peristiwa Isra kance Mi'raj. Oleh sebab nike, tatkala Deside Nabi uleq Isra kance Mi'raj, pelungguh tiang tesempaitan isiq Allah Taala pegawean apabila pelungguh gawean, ialah caren Allah Taala badaq panjaken adeq saq kenal diriq jari panjak Neneq. Setelah Isra Mi'raj Deside Nabi, leq malam Isra Mi'raj nike tesempaitan tisiq Allah. Tetitipan tisiq Allah Taala pegawean, lamun degawean ialah bukti dengan nike tetu-tetu kenal diriq, taoq diriq jari panjak Allah Taala. Mbe ie pegawean nike? Ternyate pegawean sembahyang. Ternyate pegawean sembahyang. Mbe tanteq kenal diriq siq sembahyang? Silaq piringan. Eleq sembahyang, Allah Taala manikan pelungguh tiang nganjeng. Nganjeng sembahyang ibu-ibu? Nganjeng. Allah Taala suruq perentah pelungguh nganjeng nyengke sembahyang, adeqn pelungguh tiang kenal diriq tepiaq isiq Allah Taala leman api. Ie kene nganjeng nike. Adeqn engat, adeqn sadar panjak saraq eleq bawon dunie, piaq keq leman api, adeqn kenal isiq panjak saraq leq bawon dunie bahwa awak kasar neno buk piaq leman api. Pelungguh tiang tesuruq nganjeng. Adeq seenget kenal diriq, taoq diriq leman api. Dakaq meno araq api jok bawaq. Atas doang lain api. Mercek, cek, atas lain. Coba pemenoq, ndeqn mele, atas doang lain malik. Penungkik jok bawaq, ndeqn ini, atas doang lain api. Sifat api adalah nganjeng. Ialah makne, ialah kene tiang pelungguh temanikan nganjeng nyengke sembahyang. Adeq saq enget, adeq saq taoq diriq tepiaq isiq Allah Taala leman api. Selapuq awak kenike anget doang, ibu. Demak semanget, anget. Demak kentok, anget. Anget. Selapuq anget. No, tapi naen-naen te anget. Lamun nah nyet awak te, berarti pedare wah jari. Almarhum jaq anget wah. Idap bae anget doang no. Selapuq anget. Lamun awak te nyet, mate tu hasilne. Nggih. Ie butajah siq papuq baloq saq julu-julu. Papuq baloq saq julu-julu jaq lamun lalo ngaru. Biase lalo tinjam istilah. Musim ngaru, lamun tebedoe kao lalo tengaru jok bangket. Madeq tele bangket paling cemoh ten. Jam 9, jam 10, 11, tatungan te siq ngerampak. Rengkambang. Nggih, laguq deriki ndiq doh ngaru jage. Mase-mase tiang kodeq ngerampak. Kelemaq siq nyampah kanduq pindang. Bare tengari manuk tegorokan. Maiq-maiq pokok kanduq. Nggih, leq kemalem pun kawe tendoq kance kao karena makan minum terjamin. Laguq tehebat unit tajah siq papuq lamun ketelihan kanak, kekep telor mentan. Kah nuah, kah nuah telih tu. Ie tajah mindu siq dengan tu. Bau tamalan lamun ndeq sadu. Lamun telih kurang sembut jaq ie bae. Kah telih laloq tetu. Ternyate eno adalah ie makne, ie buktin bahwa awak teniki tepiaq isiq Allah Taala leman unsur tajah isiq Allah Taala melalui sembahyang ni kenal diriq mudin mele sembahyang jaq ajaq-ajaq. Ie butuh suruh sembahyang isiq Allah Taala nganjeng adeq saq enget diriq tepiaq isiq Allah Taala leman api. Nganjeng oh api leman tepiaq isiq Allah Subhanahu. Setelah tenganjeng napi yaq tegaweq bareh yaq terukuq jamaah sami. Rukuq nike maknen adalah caren Allah Taala ceritaq panjak neleq bawon dunie. Pade rukuq, adeqm enget, adeqm pade taoq diriqm tepiaq isiq Allah Taala leman angin. Lamun angin jaq rate, angin, ndaraq angin jok bawaq. Angin jaq rate misalne. Adeq enget. No, entan Allah Taala ajah tiang pelungguh, adeq kenal diriq, jari panjak Allah Taala. Terukuq. Apabile pelungguh merukuq, wah tande buktin pelungguh enget diriq tepiaq isiq Allah leman angin. Selanjut setelah terukuq bareh iktidal, malik pelungguh teriq jok bawaq. Sujud. Napi makne sujud nike? Caren Allah Taala ajah panjak, peringet panjak, adeqn taoq diriq tepiaq isiq Allah Taala leman aiq. Araq aiq teriq jok atas. Ndaraq aiq teriq jok atas. Bawaq doang lain teriq aiq. Sipat aiq teriq jok bawaq. Aiq pancoran, doq atas, bawaq doang lain teriq, ndeqn mele. Coba be pelungguh meneq andang atas, malik teriq bareng, ndeqn mele. Selalu bawaq doang lain teriq saran peneq. Makne napi sujud nike? Caren Allah Taala ceritaq panjak, ajah panjak saraq eleq bawaq dunie, adeqn enget diriq nike tepiaq leman napi? Leman aiq. Enget-enget aiq. Saq terakhir adalah tahiyat toko. Duduk tahiyat nike, caren Allah ajah panjak, ladin enget bahwa diriq tepiaq leman tanaq. Oh, tanaq jaq tokol-tokol diriq tanaq. Nah, saq empat mangkin niki, yan api, yan angin, yan aiq, yan tanaq, selapuq nike bermanfaat. Api dakan panas laguq bermanfaat. Aiq dakan bahaye bermanfaat. Selapuq saq empat nike bermanfaat. Makne napi, napi-napi jarin pelungguh adeq jari dengan bermanfaat. Tebodo, tepiaq siq Allah, adeq tetep jari dengan bermanfaat. No. Tenine tepiaq siq Allah, tejari dengan bermanfaat. Miskin tepiaq siq Allah, adeq jari dengan bermanfaat. Bermanfaat doang. Ndaq tejari dengan saq jauq mudarat. Tejari dengan bermanfaat. Ndeq taoq laguq, ndeq taoq napi-napi. Laguq araq doang manfaat side. Adeq jari dengan saq bermanfaat. Bermanfaat dalam napi? Ya, napi bakat pelungguh. Bodo, temisal ngaji ndeq taoq. Araq daraq tetaoq, napi tetaoq bermanfaat. Mane-mane tesuruq silaq. Lalu atongan surat araq pedaren mate ni, ya iyalah. Intinya bermanfaat silaq. Lain-lain tak bermanfaat. Terkadang napi saq tao tegaweq siq dengan bodo, ndeqn tao gaweq siq dengan penter. Ape saq tao tegaweq siq dengan penter, terkadang ndeqn tao gaweq siq dengan bodo. Dengan lueq pegawean saq ndeq tao tegaweq siq dengan sugih, taun gaweq siq dengan miskin. Nikelah namanya bermanfaat. Nikelah makne manik Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Manusie panjak Allah Taala saq paling mulie adalah anfa'uhum linnas, saq araq manfaat tipaq dengan lueq. No. Silaq pelungguh napi yaq tegaweq kire-kire saq bermanfaat tipaq dengan lueq. Nah, ndeq tao adalah napi misalnya, ni pasang napi namanya niki spandek. Maraq Pak RT ni taun-taun ye bagian tukang jojok-jojok ceket Pak RT ni. Sret, sret. Iye, taun bermanfaat. Suruq Pak RT ngaser ini, ndeq tao dengan. Taun ngacer doang ni. Ni, taun-taun. Atau araq bije jari ceket ngasar, ceket berhizib, ceket berzanji, ceket, ceket, ceket. Laguq ndeq tao miaq maraq niki. Lain-lain wah silaq entan bermanfaat silaq. Asalkan eleq idup niki teberusahe adeq jari dengan saq araq doang manfaat. Ndaq tebaiq jari dengan saq jauq mudarat. Mudarat tipaq diriq te maupun mudarat tipaq dengan lain. Tepacu wah silaq base konteq nggih. Tepacu araq nike nggih. Tebermanfaat tipaq senine anak, tebermanfaat tipaq keluarge, tebermanfaat tipaq semeton jarin te, tebermanfaat tipaq agame te, tebermanfaat tipaq negare. Sesuai ketao pelungguh masing-masing. Saq nambah bermanfaat, nambah niki. Lamun ndaraq dengan tao nambah beh mate tuan guru-tuan guru ni. Ape sine benasi? Lakaq jari tuan guru kaq ndeqn tao besuh siq keluhu petehe. Lakaq jari tuan guru peten doang nasi endah. Tuan guru bu naraq balung ceramah, harus naraq dengan tao nambah. Harus naraq dengan tao nyemprot. Harus naraq tao dengan tao ngerampek, harus naraq dengan tao ngeler, harus naraq dengan tao meriap. Araq niki. Jadi ndeq tao saling salahan nangkin. Ndeq neq jari tuan guru bu selapuq dengan salaq doang isiq, ndeq. Ndeq nie neq jari dengan sugih bu teoloq-oloq dengan miskin, ndeq. Ndeq te jari dengan penter, jari hebat, pejabat, bu, teticaq-ticaq dengan ndeq. Side bum jari pejabat. Napi sebab? Karena pelungguh-pelungguh coblos. Orang nike. Manik Nabi, "Innama tunsaruna bidu'afaikum." Sehebat-hebat dengan, sesugih-sugih dengan, eleq bawon dunie isin hebat sai du'afaikum, dengan lemah isin hebat. Nah, bupati sai coblos, pelungguh-pelungguh saq bodo ne wah coblos. Lamun penter den mele tecoblos, nah, besaing entan. Ha, maraq nike. Pelungguh saq bodo-bodo, wah tebeng Indomie sekardus, cemoh lalo. Putus cemoh lalo. Begitu dia. Nah, jadi orang kaya juga sama dengan sugih, sai isin sugih pelungguh saq miskin-miskin, saq bodo-bodo. Silaq dengan sugih, sai jari karyawan, saq pelungguh, saq teperintah, pelauq bedaye, nggih bae. Pokok saq tegaji lain angen. Dengan sugih ndin tao, gawean diriq ndin mampu. Pejabat ndin tao, pilih diriq jari pejabat. Bidu'afaikum, dengan saq lemah-lemah, bodo-bodo maraq tiang pelungguh. Tuan guru, sai isin jari tuan guru? Dengan bodo. Ndeq niniq tuan guru jari tuan guru siq saroh tuan guru, ndeq niniq. Justru saroh tuan guru nya saling dupak gawean bareh. Saling peteriq bareh, nggih. Begitu dia, oh, lamun ustaz no jaq mene, ustaz ne jaq mene. Ah, begitulah dia. Nah, iye manik Nabi niki. Lamun temele hebat leq bawon dunie maupun sampai akhirat, tepatuh kance dengan saq jamaq-jamaq. Tepatuh kance dengan saq bongoh-bongoh, maraq pelungguh. Iye, wah kance tepatuh. Ndeq patuh kance pejabat, jaro nu takalan doang gawe tu. Saq ngakalan, lueq no saq jujur. Angkaq lamun araq foto-foton caleg eleq pegedengan, menoh poloq, nyakitan angen anu. Ente boye foto, ne pejanji lecek keno. Pelungguh meliwat langan rorong baru kelengeq rorong teka, dateng bale sakit tian, boye te gambar, ne saq bejanji lecek kuwi nu. Aran tefoto-foton ulama, foto-foto neseh tepoloq. Foto-foto Ka'bah tepoloq leq bale ente. Araqan meno. Tempel foton Ka'bah, napi ate nang, mudah-mudahan Ka'bah benasib jok Ka'bah. Iye, unin ate angan. Tempel foton caleg, jaq nyakitan angen. Ndeq bae tempel, nggih. Ndeq mauq pahale, araq tempel foto Ka'bah, araq tempel foto Madinah, makam Nabi, tempel foto Raudah, tempel foto-foto ulama, itu bermanfaat dan membawa barokah. Berkat lamun boye foton ulama. Foto-foto neseh-seh nike kelueq kan mangkin. Tempel menenangkan ate, menenangkan ate angen. Kan sering tiang ceritakan. Ada dulu di rumah tiang sendiri, tiang tempel foto Bapak Maulana Syekh dulu. Kurang lebih tahun 94, 96. Bapak Tuan lalun haji ke Mekah. Mekah lin haji Bapak tiang, ndeq jok Gunung Rinjani. Ya, haji ke Mekah Al Mukarramah. Singkat cerita, araq maling tame. Bukaq neq nako, laguq ndaraq napi-napi bait ten. Sengaq syarat ti foto no kebetulan poloq tetu. Iye jage, jage wallahu alam. Iye jage sin boye beborong. Ndaraq napi-napi bun bait. Nggih. Tame langan nako, langan jendele, malik ke sogol langan lawang. Kan jogang jari. Ndaraq napi-napi bait. Karena melihat foto. Ada lagi di Sulawesi Tenggara, jamaah sami, sopir dengan repel gawe. Lalu muat lah. Wah. Pire sim tegaji sejelo, lalu nyopir. Satakiu siq tegaji sejelo. Kalau maq semalam-malam, lalu nyopir. Ndeq ngandut. Ngandut. Ape sim beroat? Kupi, ndeq mempan kupi. Ternyate lamun ni mele ngandut, bodrek enem noni. Enem bodrek araq due telu nin, ya Allah, bahaye. Enem bodrek ndeq doh ngado tu. Singkat cerite, montor Avanza belagaran kance mobil saq jauq sawit saq beloq no, mobil ape aran? Ha, tronton. Dah, lapeq mesin nileq julu. Laguq kace mobil ndeq kembe-kembe, reteq-reteq ndeq. Napi sebab? Karena ileq anu kace mobil no gantung leq foton Bapak Maulana Syekh Bun Gantung. Sekedar begantung, wah, jari main-mainan niaten. Ndeq niat solah, jari mainan, wah, niaten. Itu namanya keramat foto. Iyalah kelebihan bedoe foto ulama. Iyalah kelebihan bedoe foto para wali-wali Allah. Araq malik. Napi nike araq malik nike leq bagian Kalimantan, sudah tiang ceritakan. Kanak SMA nike, kanak bajang. Oleq sekolah, bebasaq siq ujan. Araq kanak mame kancen telu paleq kemodong. Paleq kemodong, diniq mauq kemodong. Wan lauq, wan kedesor, burung mauq kemodong. Budait dare saq SMA nike basaq awak, berujan. Ane kemodong asli, katene. Iya kan? Kemodong nini mauq ni, kemodong asli. Bun paleq nine no ibu-ibu. Milin gaweq jauq saq nine nike. Wah bau tedemak wah. Wah tepetendoq nine nike karing neq tegaweq jauq. Nauzubillah. Enget nile kantong araq foton Bapak Maulana Syekh bun pegitaq meno. Sogol lemang kantong buku meno. Ajaib. Kanak bajang saq lenge angen nike sekedar boye foton Bapak Maulana Syekh, mbe leman pelai kabur. Burung niat kejinya itu. Ie aran keramat foto. Iyalah kelebihan bedoe foto dengan alim saleh. Bau foto-foto saq lain endah. Banyak kita punya ulama. Banyak kita punya foto tuan guru. Banyak kita punya foto para wali-wali Allah. Tempel sila. Ndang pelungguh tempel foto tiang doang, ndaraq kene. Araq ande-ande. Jadi foto-foto ulama-ulama, tempel. Banyak foto-foto. No, maraq seperti niki, nggih. Yang di kanan guru tiang di Mekah niku. Sayyid Muhammad Alawi namanya. Al-Maliki Al-Hasan. Beliau seorang ulama, seorang wali Allah, keturunan Nabi, ngajahan leq Masjidil Haram. Ulama Mekah, wah, ne ape malik nike cerita tentang ulama Mekah aja. Masih, apa namanya, ndeq bau bandingan lah silaq si hebatnya. Iya, iyalah, puluk leq gedeng nggih. Ada manfaatnya dan ada barokahnya. Nggih. Nah, jadi alhasil jamaah pengajian kita kembali kepada peristiwa Isra dan Mi'raj, bahwa pelungguh tiang sengaja tesempaitan lime waktu isiq Allah, adeq naraq isiq pelungguh tiang kenal diriq, buktian tetu tendeq kenal diriq. Berembe care saq maraq baruq nike. Saq empat baruq nike selalu bermanfaat dan bermanfaat. Demikian juga dengan pelungguh, napi-napi de jari, adeq jari dengan saq bermanfaat mangkin. Tebodo, bermanfaat, dan seterusnya, dan seterusnya. Nah, jadi caret adeq hebat dunie akhirat, berembe caret patuh kance dengan saq jamaq-jamaq. Molah tepatuh kance dengan jamaq-jamaq. Lamun patuh kance dengan sugih laloq, peneng tebareh. Ibu-ibu. Saq kance tepatuh, napi namanya, gelangnya masal lime bederet te besong sere. Pelungguh garak-garak napi jari teken teno saq tali tasbih garak-garak. Tasbih, tali, kan lain nidap, nggih. Dengan saq kance tepatuh ajin jilbab 2,5 juta. Dengan saq kance tepatuh ajin jas 25 juta, kan sementare pelungguh kur belah iyu aji. Semat. Lamun saq tetanjaq tebeng jaraq tadah. Oh iya, de besong sere lime mah kebeng sekeq, araq tadah te. Maraq tiang patuh kance dengan sugih tebeng ke cincin ajin 16 juta. Perantai murah niki mahal nih, ibu-ibu. Mahal nih. Iya, Bu. Kenapa tiang ceritakan pelungguh, madi ndaq naraq semelending. Araq surat niki, bukan surat, sertifikat dia punya. Napi aran teparan, aran Sapir teparan. Baru pete leq internet. Mangkin 16 jute aji ndakaq meni-meni rue. Tiang bendeq sadu idap, segerah ne malah lu. Laguq tebeng tejaq dit semel ndeq kadun payu. Ternyata ada sertifikatnya. Mbe tebeli? Hotel Zamzam. Saq araq eleq Mekah Al Mukarramah. Jari ndaraq tejual TKLU niki. Solahan jaq lueq. Solahan jaq lueq. Mauq tebeng, mauq tebeng. Nggih. Ya, itulah kelebihan patuh je dengan saq sugih. Angkaq tebeng cincin soal nie jauq sumbangan 1,3 miliar. Bun ndeq kemauq tiang. Saran ndaraq rezeki tu sih. Ndaraq rezeki temauq sumbangan 1,3 miliar. Sah ke sini beng-beng. Alhasil ngoneq-ngoneq bu tebeng ke cincin. Eh, japaq cincin uni kena. Ah, cincin murah, oh ndak, mahal ini, dia bilang. Barulah dia cerita. Ah, begitulah kisahnya. Araqlah kali untung patuh kance dengan saq sugih. Nah, iyalah nasib jari tuan guru selapuq tebeng. Sorban tebeng keleman Mekah. Mekah leman tekirim niki paran dembe. Ni jubah ni Mekah leman tekirim, ndaraq tejual leq KLU meni rue. Selapuq. Oh, jam dah tebeng niki dah. Eh, tebeng tebekannya. Semel ngendeng. Ni murah ni aji 2 jute murah ni. Masin mahalan ban motor. Teboyen ndaraq imet, araq jam tu, pire siq meli, ajin siq tu aji 100 saja apa tu. Ah, begitulah dia, jamaah sami, bahwa patuh but tenang adalah bidu'afaikum, manik Deside Nabi, kance dengan saq jamaq ja tenang, idap lamun patuh kance dengan saq jamaq ja jamaq. Nah, nike nggih. Nah, nike lah mauq tengaji mangkin. Wah, 5.30 niki. Mudah-mudahan araq manfaat, mudah-mudahan araq kenen, nggih. Nah, sekedar niki yang bisa tiang sampaikan. Kesimpulan adalah bahwa Isra Mi'raj enggaq saq gaweq Nabi te doang. Nggih. Nabi tebun mauq Isra Mi'raj setelah tesucian zahir batin siq Deside Allah seperti yang diceritakan tadi. Itulah hikmahnya kalimat subhana, maha suci, dan selanjutnya. Cara bersuci sudah tiang jelaskan. Allazi asra bi abdihi, saq pileq Nabi Allah Ta'ala. Kemiliq Allah, putusan Allah lah yang terbaik. Linuriyahu min ayatina, barulah Deside Nabi benar-benar mengenal Allah. Tiang pelungguh berembe dan kenal diriq jari panjak neneq, tegaweq saq empat lime waktu nike nganjeng dan seterusnya. Selanjutnya adalah teberusahe eleq umur teniki adeq jarian diriq te dengan saq selalu bermanfaat bagi agama, nusa dan bangsa. Amin ya rabbal alamin. Sekian dan mari kita berdoa. Al-Fatihah.